Терең аңыр түбелін ашышып, Алтайдың түзін басышып, Қайта келдің еліне, Мамырдың сары чөліне, Айдың көлдің жегіне, Бай жақып қонған жеріне, Бары келіп қалғаны, Баштан аяқ көргенін, Баяндап айтып салғаны. Екі күн елін өргітіп, Үшінші күндің ері Манас, Еркегінің барысын, Ниеті қазат қаратқан, Ұрғашысының барысын, Ақ түлегі жаратқан, Қамбыр боздың үйрінен, Қармап келіп тоғызды, Барын бірдей сойдырып, Жер очоғын ойдырып, Алтайлықтың елінен, Атулудан түк қойбой, Алды Манас шақырып, Ошын Алтайда жатқан ел деді, Аяқ башын жайнатып, Есебін қанша бер деді, ел жиылып келгені. Ошо баш құрықта маңғыл бар, Батыр жайсан даңғыл бар, Гүлдір қалдар бегі бар, Манжур ұя жұртынан, Бала мажик тегі бар, Баштатан дүгін қар бар, Андан бөлік пияқта, Алтайлықтың бары бар, Алчын үшін найман бар, Арғын қара қожо бар, Абақтардың ішінен, Айдарқан батыр қошо бар, Қырғыздардан саламат, Қылчақтардан шешен таз, Ноғой ұлы бай жақып, Мойғұттардан ақ балта, Тотудан барған тоқтоби, Өкіштерден өмір зақ, Өзі өктен дамбылда, Өткір жешен абдылда, Өз туғаның ақын беп, Өткірлер ойғон ақыл деп, Тұрсышуыз жо болды, О, душмандық қылды қапыр деп. Ошо бердікке басып, безілдеп, бегзі адалар келсін деп, Аған жақып баштап қарысы, ақылмандың барысы, Жиылышы олтырып, тамағын тартып болтырып, Қария жақып кеп айтат. Емі қанға келді қоғастықты, Пашаға қылдық бастықты, Алтайда қығалмақтым, Арбынын айдап жібердік, Айыл келдік қанғайдан, Әңгір бойы жіберлік, Есілменен ұраны, Есемін алып ұралы, Барсқан менен сарқанды, Башқарған болып тұралы, Бауыл менен жарқанды, Аяғы жақын аяғы үз, Арасында сарарқа, Арқы четін ұролту, Ес қалып деңіз көліні, Талашы үйле чөліні, Қытайы бірбетті ойлын, Анжиян қашқар жерені, Бұзық құлсан оң ашарбыз, Мұздавандың белені, Нарым бойың ұзын то, Қашқардың шеті қызыл то, Қарап тұрсан қылайық, Қапырдың бары болды жо, Қанда Басақ болбайды қо, тұқым қалбай қырылып, О, тұмшығыңыз қатпайлық, тұйғын мінтіп жатпайлық. Барыласаң о, көптесі, ұшы бала кетке салбасын, Баш көтерір айылда, бала қалбай қалбасын, Оңырға шуны күн қылып, таңатпаған түн қылып, Еркегіңдің барысын, таманға басып жүн қылып, Сатыққа салып құл қылып, сандыққа салып құл қылып, О, зардалың барын өлтіріп, зайыңды тұл қылып, Санау аймалың айдатып, сайғашқанды жайлатып, Атуудан түк қойбой, айда жүріп қырасын, Ар тарапқа сайлатып, барың арға еп болсо, Бай жақты айтқан еп болсо, қандаңын болып қалалық, Қапыр келсе зордық жу, қаяша қылған салалық, О, қаза жетіп күмбісі, қармашы бөліп қалалық. Ойрон ғана болғын Қытай, Оңдыр басқа оқшоды, Ошоның айтып бай жасып, Емі ортосына тоқтодың. Оң айтқаның сөзін ұғышты, Ақылдашып тұрғырты, Есінен алды кебірі, Баян ес қарағылға мұрғырты, Оң үрелші келгені, Ойрон қойбыз дегені, 900 әскер қол алып, Алтайды көздей жол алып, Нұлкір балбан келгенін, Ұрушып балдар жәңгенін, Оң алтайлықтың қиясы, Аңғыны көздей кеткенін, Арызға қаны жеткенін, Айтып-айтып тұрғырты, Арытты жақып жұмышты. Өкім ғана бол бойын үкбейт, Ой өзінші бұжыр жөн үкбейт. Басшысы болбай марвайт, Башаламан жарвайт, Ханы болса оғар болбайт, Жарақты үші зар болбайт, Жайып болбай мал болбайт, О, жауылса Қытай жан қойбайт, Бекірі болбай бек болбайт, О, бекір жаты шеп болбайт, Ошыны қары ғана болбай қан болбайт, О, дене болбай жан болбайт, Кегерегің бары жо, Кепсесе душман жан қойбайт, Қалқалайым деп жаныңды, Көтеріңір ханыңды, Қан көтербей бол қосып, Қаптаса душман қойбайт,
қой болып, қанды жұрт болып қалалық. Қалабағынса қапырлар, қайрат қылған болулық. Өліп қалса қоқыстан бір шұңқырға толулық. Бекер жатпай ендікпей, отыру осық барығыз, бүрді өде болулық. Төйлі қаты бүрелі, бекке-бекке төріп қойолық. Қалқағалар салалық, қайраттар қайраты толық бүрелі. Қан көтеріп алалық, қапыр келіп қолсасы. Қару жарағасынып, ұшығы қаршы башып барадығы.